Lasi nanglitum Sar J I Kathar alam le nanglitum arjupon iktha. Neli men J I Kathar nangpirun nangpo aphan kali. Nephan nangpehangjo nangpo aphan kali. Keklemji ke Karbi Anglong kevirvedetji aphansi netum keklemji. Lasi keklemji pulote alo aron kaselam nangji. Aron selam le tik ke itum thangta klem un-e. An aron kaselamji pulote election haivek nang la. Lahelo alam abang le. Mutu palu atum anta Angtong Engti aphan aning ingsamse. Angtong Engti Kathar nangli social media along kaningje ke song akimi seng selo pute chonghoilo nonke akimi seng thudet ke nonke. Chobai o di nanglita. Kardom. Neli Duarbagori APHLC IT cell ahin pen labangso video kopi apotsi selam pen puthot rat achatai along neli kapaklang pon pen labangso video along kethan ponji abang ke lapulo. Non abang ke Karbi arat ta manghuhe lapen reset lo puke neli kedamtang arni Angtong Engti atum song kimi amahang kepathek ahutsi neli chinidam daklo. Lasi alangtum laso song kimi amahang kepathek alangtum kachepaklang kethan kaningje a-video along Karbi arat atum anuttin ta ning kangsamdun ave. Lapen kemesen a-comment pidunde. Lapen alangtum aphan chorolo nangtum keklem thek apot puke majok ta kipudunji aphan abang ke aning hang vangve. Lasi inut banghini atum do. Alangtum aphan kachorodun a-comment setame ongdung atum ke alangtum aphan ning kangsamse lapen kasorsardunsi comment theklonglo. Kopi apotsi kasorsardun nangkoklo? Kopi apotsi mesen a-comment pidun ingtungtedet? Laso aputhak le ilitum chethan damlonang. Lasi non ke Karbi arat atum setame pini Karbi Anglong along thekhoi lapen rehoi pu kachipu atum methang ale kelongji aphan rat aphan chongthui un-elo. Kedamtang arni ke thekhoi rehoi atum Karbi arat atum aphan pamanghu ponpo, Hemprek kehang amen pen, development amen pen, akaprek kaprek kachesong amen pen pangrum ponsi, ja ponsi, methang party si selampo, pachesongpo, lapen kangchir kalak-ir pen tame meeting padunpo. Ha kepajut abang ke methang ale aphan klemrong. Dak Article 244A ta avelo, Hemprek ta avelo, development ta avelo, ajat akachesong ta pijutkokpo. Lason pina. Seta non ke Karbi arat atum lahai nangkacheparjan thap lapen lahai asong nangkepinchong thap pen ke non ke kroidundelo, manghudundelo pusi neli ke non abang ke chinidaklo. Apotsi kadokave Karbi Anglong arat do-an atum aphan tame nanglitum aphan nangchorolo. Lasi Angtong Engti tame ko-an la Karbi arat atum kachinghon, aning kachethe, inut kachesong abang pulo pusi ning kangsam dopiklo. Bihek lapen saru anta Angtong Engti aphan ke kachinine avelo. Setame Angtong Engti aphan lapu-an ajo, tovar chetong longot, hithi chetong longot, sodet ahut non, ha phatek kejang ahut pen, longvok kedam ahut non. Seta alang aphan ke man peng kipi karcho Angtong Engti kedamtang an ke man longlo. Setame non abang ke alangli labangso rat akanghon, rat man kipi, rat pen alangphan kepathe ke pini amethang ale bang kachongthui kachobai kekroi pen ajok. Pini abang ke Karbi Anglong along alang ke non ke arleng kethe kali chainong kivi abakar si non ke mandetlo. Pini ke alangliphan man pi abang ave. Pini ke Angtong Engti pulote kachethan amat ta selet huilo non ke. Kopi apotlo pulote alangli akengkam kethirthe apotlo. Kedamtang ke alangli pulo je, labangso pirthe sining rure tik ke APHLC asong pen ke akaprek song kimi amahang kepathekji puke avelo pusi alangli social media along alang methang angho pen ningjelo. Seta non abang ke sining rure ako pirthe hingnone ako si non abang ke alangli si sining pirthe keparu abanglo. Lapen alangli pulo je phatek kejang ahut pen puthot kejok arni pulo. Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang akeng pen damde aphu pen damrong. Lason mate ke Angtong Engti ke BJP kalite song kimi akaprek ke selam lelo pusi alangli ke kipu. Non abang ke CEM Tuliram Ronghang ke akeng pen dambomlo, bonta non abang ke alangli si aphu pen damronglo. Komatlo kerem ke Angtong Engti. Lake alangli ning kethir kave pulo. Sar J I Kathar alam ke-en-e pulo. APHLC a constitution aron karkan apotlo. Pini APHLC asong pen alangli kajui pen pini monit alangliphan akimi pupe lapen kedam atum an ke pini akero ave. Lasi neli labangso style along pen paklang ponji abang ke monit atum le aning kangsamse chot kali. Mutu Palu atum anta Angtong Engti aphan aning ingsamse. Nanglitum nangli chatai along ta langpontha. Mutu Palu atum anta Angtong Engti aphan aning dokde setlo. Angtong Engti Kathar nangli social media along kaningje ke song akimi seng selo pute chonghoilo nonke akimi seng thudet ke nonke. Chobai o di nanglita. Lasi Mutu Palu atum aning ke Angtong Engti aphan kehingno keklem lapen rat aphan kachobai kasorsar set le monit atum le pisi sorsar sedet pu mati di. Sorsar nangkokpo alangli rat aphan kepachobai ke. Lasi nanglitum Sar J I Kathar alam le nanglitum arjupon iktha. Angtong Engti atum aphan koson amonit ma alangli rat aphan kepachini alamthe le. Non det detlo ajirting olo, latum aso group atum abang. 2017 aningkan penlo, nangthan clear-i pulo tangte. Nelitum halabangso ahut Pawan Kumar Rai aphan perem vek nangji pulo. Karbi atum inutvet thurchot nangji pu nelitum canvass damlo. Amat nelitum aphan nangbisar vet laso group atum. Neli ke therakpiklo. Osomar si nephan nangjongklok, nangjongklok si nangbisar. Chonghoilo nang Pawan Kumar Rai abirudhe canvass dam baret. Pujo nangpu. Amat Pawan Kumar Rai aphan pepahaidet latum a-group atum. Amat bus chodun rong pu netum arjulong halata. Pawan Kumar Rai kehai pu hadaksi bus kechodun pu. Lason a-group atum jo lasi. Pirthe ke hedi, party selam aling ta la kachalak atum hedi kabojat la adet kachinghon he atum. Hai nangji, ne arling kethe man nangji, ne cholong nangji pu atum hedi parlin parlo pen sita la party along nanglutdun thur titi. Lahelo ke cho kachere nangkok adim ke. Lapen halatum inghan chinglu nangji pu ningje vereti. Nelitum executive committee along kaningje. Politics inghan chinglu nangji pu. Inghan chinglu mane pilo. E-ot heno nangji pulo. Poisa ta cho nangji. BJP pen ta poisa van nangji. Aben election chepehai nangji. Nangji ta ako hapu join dun thudet nangji pu alam abang lo. Nangji ante chepithi ta chepithi nangji pu abang. Alam abang ke. Inghan kachinglu pu ke. Netum APHLC abang ke sapha et pensi chiklem nangji pusi kipu. Inghan le kachinglu lote sapha et kalidet pole lake. Election ke haipo, anke election hailote neli men J I Kathar nangperu nangpo aphan kali. Nephan nangpehangjo nangpo aphan kali. Keklemji ke Karbi Anglong kevir vedetji aphansi netum keklemji. Lasi keklemji pulote alo aron kaselam nangji. Aron selam le tik ke itum thangta klem un-e. Anke aron kaselamji pulote election haivek nang la. Lahelo alam abang le. Lasi Sar J I Kathar ke aphrang ta chini-etlo. Rat aphan pachinilo thanlo setame halabangso he arni ke rat atum ke Sar J I Kathar aphan ke chokche pulo, heno pulo. Seta J I Kathar ke chini-et apotsi, lapen Sar J I Kathar ke approve kelongtang apotsi, alang chinghonpiklo tema, alang kedam aling ta ari che-otpon kerlo tema. Setame alangli kamatha aning arlo chinidet apotsi, kedamtang ta rat aphan tame pachiniponlo. Si halaso ahut ke Sar J I Kathar si chokche pulo, kelangselet pulo, lasi Sar J I Kathar kelangselet seta, kanghon seta, non ke ilitum Karbi arat atum theklonglo. Angtong Engti koson amonit. Setame non abang ke alangli non abang ke Karbi arat atum la-an kachinghon, Karbi arat atum la-an ning kechethe, lapen Karbi arat atum ko-an ne alangliphan arleng kethelo pu kehok abang ke non Karbi Anglong along abang ke alangli ke chanong kevi abakar a-oso asonsi mandetlo. Lalo APHLC asong pen kekat lapen kedam atum an abang ke pini Karbi arat atum an abang ke monit kimi abang ke lake hok helo. Aling ne punon tame Karbi arat aphan kimi le vanji, kehingno le vanji, hemprek le vanji, Article 244A le pamanji, papleng sitame APHLC asong hai mati ke pu alam abang ke aning chibireplo. Hai helo pulote Pini Karbi arat ke kevirlo puke bang chinidaklo. Lasi APHLC asong pen jongsi akaprek along kedamlo pulote pini rat atum aning kangsamdunde lapen kasorsardun lapen aning kedokdunde ke lahenlo. Lasi alangtum ke non song kimi amahang pathe ke pudamlo pulote apo kave asolo, sorongro asolo. Alangtum maihemphu lapen a secretary a president anta chingvai pon haihe. Pu pi apotlo ma pulote lake arpu ajoine cholo. Arpu kachithi pu dak keklangdaklo. Lapen alangtum labangso arpu pen ajok jongsi chemelai le pulote latum chipridakji pusi neli labangso achatai along pen alangtum aputhak aphan kipudun abangke. Lalo lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphanta chorolo, nanglitum non kevangji pen tame song kimi amahang kepathektap kepathekphu lapen kepinchongthap pechonphru abangke ilitum ludun nangnelo. Lasi neli labangso achatai along pen neli lamthe lapu-ansi labangso video kevan pen rip ipchiklo. Kardom.